ini pan blackmailing, honey trapping, laban ke extortion, harga thom kita laban dulu. Planning pensil atom ke claim. Ada invest kali, ada gangster, gang pensil ni kuri invest akarbar kali lah. Fransi karbiang long arat, tapi karbiang long mamping itu akorti, tapi kita tungguhan. Ini tumbang rikri ini sarbia mai, tapi ke lima longri, tapi ini tumbang ngacara tu, song doa nahin pen, ini tungguhan karbam paigil, karbam. Ini tung, acit hang tungguhan hang nang kau kalang thebang ke lapui lo, kedam tang ini tung. Hoi pen, alang lipan, sarnong rong pi pan, militum hang, ahok, mana kacit hang klub, bida sing leng alama puthak, alang tum kes cipi dah losok po bangsi kes kipi, jok kes abang nang letum cidanoi, cita nilitum karbi customary lo, mate karbi aron ajutang dolang, karbi atum ke, ong api sopan, ba ihipo api sopan ili tum karbiya tum bangke cilang nongle lake senem do laso senem kapa damji po fansi nili tum non ke bangji panabdik tarik clear nisi nili tum kapa jutpo laso kapa juji po alam kapa klang pen alang lipan sar nong rong pia pan alang tum laso allu kapali anutis kapali abangke la bangke nili tum hin pen ke ningduk lo athe nili tum ahok akang sai karbi customary lo ajut po pansini tum kapacit ha lasi la so lo pali abangke nili tum ningduk lo alang li mithang lege bangali la pacit hang tum han nili tum sikha athe nili tum rat ta chini nang kokji lason kichok che posi karbi customary lo ki oratung karbi ricopen ahukum mate longri himasar tumpen ahukum pensi itung hakupen wangrap itung ke lason ke kertang ku laso aker mate laso ahi i kapadamji laso fansi ni itung news pinai pu ni itung ka asi laso lo kipia bangke ni tum ningduk lo lapen ke alang lipan noni phangano bangke nang li bida sing lengta pasung sedat nang po pusini tum hin pen nang pacinik lo lapen ilitum ini advocate alina ronghangpi alang li ke okil barim lo lapen alang li ke customary lo longta alang li menduk lapen ke hala ihi saho tado customary lo kabunai hutta alo long talang tuma mendu lasinang litum paan chini tang dere phi ni tum karbi customary lo pen nang pangsai longji longle po bangke customary lo jong sinang litum pahinu dagji putang te lage nang litum ka sita ni tum karbi aron jutang ni tum iri re tapi ni tum aron pen pajut beji usi bangso mai long pen ni tum sar habe amai lapen himalong riasar lapen dak itum pinan song atum citong do karbiaron pawir nang ne karbiaron bang pacok bek nai pusi pini bang somai pen nitum ngapak lang lo lapen nitum pajut vegi non tarikli alang li bangoi bang benun nitum karbiaron do kahino postu nitum karbia khayalong padode de dia phansi nitum ke aso suwa mati laso hi iya bang kapadam dia phansi nitum kakre hangi so kakre hangsi so kakre si aron pen papadampo sor nike tasi karbiang long angkang pi karbia khaidu an honta karbiaron na jutang bangke an so se tum pangtang nai tapen karbiaron na jutang bangke pawir nang ne itum karbi pinake karbiaron bang padobek nai pusi beso mai mate pacit hang long pen nilitum nang pacinik kardo tasi lason akaheno asai doko lasi lasu sinem pohormu bangke ili tum karbiang bong avidet nanji kertan laso hormu pavidet je phansi ni tum non ke bang tarik clear ni bangke ni tum kapajut kacetong media korti tumhan lapen
hampang song tum han anta nilihin long ria sara hin pe kardom pajir kono aphasi nili kaningje yalam ke lalo juge dam tang nilitum media han hangpen tarik phi bang arni hot kono la tarik phi arni ke hot ateng sin nilitum ke amai ta kapajut po nilitum bang aphichi ruirelo kula so hot nilitum mai ke do hot ke than ki mumpen ateng klongte hoi nitum horbong ar nam pupo no hole arlong be konpo la swat ateng bensi nilitum bangke tarik phi bangke aphi phelo lasi nili solang doarat tum hanta pachini pu alam thike lalo nilitum horbong ar nam jong ski putang lo plongte ahem ke dam bangka kachere sikimilo ahem ke dam kachere ke milo pu nang thana ko ga thike dake hunikanti si nitum khaeji arnam arni tum hansi hang eji lasi mani arahi kang duk bangjong si puri lok plongte mo sungklunga ko lasi ni solang do arat tum hanta lasi than ponji jen nilitum non tarik phik bisar kapajud hudba nalitum han non pharangke ang hin pentang than nilitum horbong ar nam dong ski pulo plongte ba harlong ke wek polo plongte nalitum sankurta alang lihem barbedesi kemilo ba damde desi kenangko lasi non nilitum kachini dun ke thek dun long sar nong e alam ta niliat sabsu ningje chompo sar nong e alam ka ningji nang ko ke lalo jan nilitum si alang li han ka chi ha alang li le nilitum han to nang litum la so alam ningje no pule ki pukali bonsita alang li han sukot notice na le ro lasi is laso akes bang alam bang ke sar nong ele ki chok chekali nilitum ke chohanga join is sar nong e ke bang chot lasi nali la sarnong e han pasum se deji han sinili tuma hin penta nang phan na cho than pon lo cash banke withdraw kuri beg nang po pipe det na ko lasi sarnong e han e phang bang pasum se deji han sinali phan na chu ni ripon lo lasi pini nilitum ado ga we ham phang song tum anta la tarik pli banke na che tong dun vek popsi ining che thepolo mate wang vek nang po la tarik pli banke bidasing leng pham kang sai ar ni ke lapen alangri bohak ke dowe aronga sarta la tarik phi bangke nalin san jonghe sai angdeng dosi tame nilitum longre krehni sarhabe amai lapen nili longri asar sinali phan so dakpen na pachini lo nali jonghe sai angdeng dosi tame la tarik phi bangke nilitum long alangri bidasing leng pen nali chewan pobusi nilituma hin pen na pachini pon lo lasi hamphang do an tum hansi tame nilitum anutin long ke allo pale et ke thekte delo anutin han kya batai nanga chunuri ke thekte delo lasi non la pharang ke atheng no bensi nili nali tum hananga chini ke lalo tarik thia wange nali tum jonghe sai angdeng do pusitame laso sai angdeng chiri bup sita la tarik thi wange nili tum kang sai along na che tongdun vek pusi nitum a hin pen nali tum hana chuni ripon pardon berta ke dia dom pan nili churolo o ana ki sum angbo nali tum non hulke freedom of the press ta ave hoilo seta nang litum buan ke sum bong kam claim bong ni an cepating kai si nang litum claim bong la pe nang litum mesen dan si rata tum an rap tum bong lo si nang litum an juro non het karjulong ni long nang lelo sarnong a rompi founder CEO editor of Northeast News Focus. Alang li la pen nang li tumanda do tahai la bangsor ni November inkoi rai siar ni pusipu non ke dam tang November inkoi rai siar ni alang li tum news ka cover dun long rikrihini sar habia mei la pen hima long ria sar tum bokolia rokom hadaksi press conference ka pidu la si nang li tum press tum dun lo lapen ke alama bangke non ke bangji fli arni porokom non ke kalang lo fli arni non December fli arni MLA bidasing ingleng alang li besa ke claim apot MLA pisita besa ke claim ta claim jong ta kali lata pornography a film siga selam tu ametang se cepet klang anong alang diga nong juno pu mata tede lo la si ke claim lo pojo tek ser pu si mata lo la bida sing leng ke la si alang li claim lo la si hala so news along
nang litum cover dun lo amasila sar nong e rompida cover dun lo news along news ko cover dun seta alang lipan notice kapeli legal notice kapeli non November inquiry ne keparni 10 crores apoisa 7 days ang bong ni troxiang bong alang li kuti cap apoisa pinanji puya la so lambang ko pia porlo magipi la ke court order dave thang dave la ke defamation case ta nonanda pipelang arko sita apen pi lo sita high court pen kang sai ga velang la posi inside se posi 10 crores ke hang la ke isi extortion ason je plan to der lo bon posi ni tum tamatha ako la part de extortion ba la yu ke la le ason he no piklo data seta press atuma phan alang litu ame thang kam se claim no freedom of the press do nang litu India ke itunge democratic country alang nang litu nge lam an ke thanang ya lam an ke rat do ma ke thanang po la si alang litu nge than lo lata the press conference pensi kapeli la ke ante alang likan ke nep dia kam ave adai ke tin dia kam ave sar nong e rong pi phan banang litum handa laga dai ke tin dia kam ave nang litum manta news pilo te laga bang press conference no si pilo ke ko kubusi pipe de na la laga nang litum kam laga pivek nang ji la si ne litum APHRC pen ke la bang so sar nong e rong pi phan 10 crores ke hang hasti ke PG po alam bang ke press conference along alam news ki pipe no posi hasti ke PG po bang la ni tum se kroi dun de la pen ni tum e condemn lo son ke APHRC dun la ke kroi kre la ke no pi alam la ke athema democratic country ke la news ki pi reporter ba news atun journalist atun ke la ke isianu job po ti po democracy ke isianu job lo la ta po ang isianu job si ka phalang hoji po ke la ke det ke do tek te det po crack po la ke la pu bom lo te la sineli tum la bang e si kroi dun di la lo ison ke la pen ke ni tum choning ri lo la ke bida singing leng bang ani ke hang se che pet klang nang det le pc bida singing leng ka ning ki thina lang lo la ke ame hang se claim nang det le no be hala ke claim ke kar lo so ta chi pu et lo ni tum si claim pu et lo la ke ai pu bom la ke artificial intelligence pen si claim pu kali lo bang hala mirdalin teron pi bodi alang li pu er lo ke ante la ke alang li tum si claim pu la ke alang li pen bida sing si claim pu er lo ke ante